semuanya. Pertama-tama mari kita mengucap syukur kepada Tuhan. Kita masih diberi kesehatan bisa berkumpul di acara Siroma, di mana abang kami dan kakak kami bisa melangsungkan pernikahan. Dan kami dari Naposo Bulu dan juga alumni Naposo Bulu HKBP Jalan Ulang mengucapkan turut berbahagia kepada Bang Kardon dan Kak Eva atas pernikahannya. Semoga rumah tangganya diberkati oleh Tuhan dan semoga cepat juga diberikan keturunan. Mungkin hanya itu yang bisa kami sampaikan, Bang. Tu hamu pargonsi nami. Jadi, ro hami sian naposo ni hurianta, baen hamu ma jo pariban dari Jakarta. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu-pitu. Ala dung dapot tingkina, dapot di ombasna. Songon na laho pasahathon pangurupion tu pangurupion hita tu hasuhuton. Songon i ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu-pitu, amangboru, bere, ibebere. Suang songon i nang dohot dongan sahuta nami, dohot ale-ale. nang saluhutna na mangkaholongi hami. Ala nunga dapot di tingki na jumpang di ombas, apala di tingki on na naeng pasahathon tumpak pangurupion hita tu hasuhuton. Nah, jadi simpel badan ma tabaen, sada silompa gadong, dua silompa ubi, molo tung sada pe na mangkatahon, saluhutna ma hita dapotan ubi. Jadi inna rohangku, langsung ma pinasahat tu amanta ketua PSSAB cabang Cimahi Kabupaten Bandung Barat. Ima langsung mangkatahon sian hita saluhutna ate, gabe jala horas, gabe jala horas. Jadi rap jongjong ma hita, di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Pinasahat tu ketua. Tabahensa, tabahensa. Alai asa martumpuk bulu ni ma. Pinasahat ma jo sian hamu mandok hata anggo pala. Hah? Dohot sian punguan. Ayo. Adong ulos. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa. Di siala asi dohot holongna boi hita marnatampak di ari na uli, di bulan na denggan on. Na marsiala ma i na manjalo pamasumasuon anaknami manang paramanmuna si Rizky, songon i dohot parumaennami. Alai santabi bolon ma di hamu hulahulanami, molo tung pe nangkin lupa mangkatahon. Manjalo partingkian hami rajanami, tulang na burju. Mauliate. Jadi di angkangnami dison, di las ni roham on, dohot hami ma las ni roha. Bereng ma punguanta ni bolon i sian desa na ualu martangiang di pesta ni anakta on, di parsaoran ni anakta on na manjalo pamasumasuon sian bagas ni roha ni Tuhanta. Jadi di sian las ni roha ni angkang, dison ro do hami songon na pasahathon parbue ni holongnami marhite tumpak pangurupion. Otik balga na hupasahat hami angkang, las ma roha. Asa anggiat ma marguna pangkoron manang tu dia pe tu angka na naeng sipargonahononmu. Sai Tuhan ma na marhite angkang da, ganjang ma umurmu, sehat ho, tetap semangat. Amin. Jadi sian punguan. Dison ro do sian punguan sude. Na parjolo sian Situmorang Lumban Nahor, na mora panaluan. Bandung, Cimahi ate. I do? Jadi dison do kedua, ate saling mangkatahon ma inna. Dison do sian sektor Padalarang. Dia ma nian re? Ndada hamu do. Dison do hita sian na bolon i sian DPC. Molo tung pe holan DPC dison, ndang ro sian DPW, sada do i angkang da. Dohot arisan-arisan. Jadi luar biasa. Ro sude. Nah, bereng ma didok do boru-borunta. Renta. Jadi marhite on angkang las ma rohanta. Sai anggiat ma lam tu jolo ni ari, tamba hasehaton, tarlumobi di ganjang ni umur. I ma sidohononku tu angkangnami, songon i dohot hasuhuton. Hah? Sada nai. Sian arisan parompuan raja, Ompu Nonton. Dison do tong, ro sude. Nah, jadi sisada tangiang do hita, pos ma rohanta. Jadi i ma sidohononku tu angkang, untuk anak kami dan juga parumaen kami. Gimana perasaan kalian sekarang? Pastinya bahagia, ya. Dan begitu juga kami yang ada di sini, Situmorang Sipitu Ama, merasa berbahagia. Karena itulah dasar keberbahagiaan kalian, kami selalu berdoa dan satu doa supaya kalian nanti diberkati Tuhan. Semoga kalian cepat dapat momongan dan selalu rumah tangga yang kokoh akan akar dan batangnya. Ya, Mang, ya. Dan ini sedikit pesan, ya, karena ini dari punguan. Untuk anak kami, jadilah regenerasi Situmorang Sipitu Ama ke depan. Ingat itu, ya. Siapa-siapa saja marga Situmorang itu, cari. Tujuh marga itu. Situmorang Lumban Pande, Lumban Nahor, Tuan Suhut Huta, Tuan Limo, Situmorang Purba, Situmorang Tonga-Tonga, Sitohang Tuhan. Dan ini tidak boleh ditawar-tawar. Mulai dari dulu sampai sekarang, sampai tetap nanti akan tetap menjadi saudara. Harga mati, ya. Ya, makanya pesan saya selaku ketua saat ini buat anak kami Rizky, kamu pastikan nanti kamu harus jadi regenerasi di antara kami yang ada di sini, ya. Bisa, ya? Semangat. Nah, sekali lagi, selamat berbahagia. Doa kami, semoga kalian kelak menjadi rumah tangga yang berbahagia dan diberkati oleh Tuhan. Amin. Nah, jadi, molo umpasa, nantilah dari tulang kita semua. Ulang, ulang. Umpasa banyak, ya. Ini dari semua. Udah, ya, cukup, ya. Selamat berbahagia, selamat menghadapi rintangan rumah tangga ke depan. Amin. Parmusik nami. Langsung dong, coba dana. Situmorang do na ro. Tangkas na baen. Ini jawab satu dulu pokoknya. Iya. Sama terus. Ya, iya, Pak. Jadi, atik adong dope angka na marholong ni roha, naeng pasahathon tumpak pangurupion tu bona suhutna. Rade dope bona suhut. Alai molo disi ho, horas jala gabe, mauliate ma. Coba, maaf dulu bentar, bentar. Mauliate ma hupasahat rohanami tu hita na mardongan tubu, situmorang sipitu ama, boru, bere, ibebere. Suang songon i nang dohot dongan sahuta nami. Ale-ale dohot dongan sahuta. Tarlumobi ma di amanta raja nang dohot inanta soripada na ro mangkaholongi hami apala tingki on. Jala na pasahathon tangiang marhite-hite tumpak pangurupion tu bona suhutna. Hami sian bona suhut mandok mauliate tu hita saluhutna. Molo adong di ginjang ni hata mauliate, pasahaton nami do maradophon hita saluhutna. Alai tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma dilehon hasehaton dohot ganjang ni umur, tamba ni angka pasu-pasu di hita saluhutna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua na mandokkon, dolok ni tampulan ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita saluhutna na marhula-hula boru. Tongtong marsipairing-iringan. Suang songon i ma nang dohot di hamuna saluhutna amanta raja dohot inanta soripada. Di angka na mangkaholongi hami na pasahathon angka tangiang marhite-hite tumpak pangurupion apala di tingki on. Mauliate godang ma hupasahat rohanami. Asa tongtong hita dipasu-pasu Tuhan, sehat hita dalam mandalani angka pardalanan ni ngolunta. Jala ditumpahi Tuhan, dipasu-pasu angka na niula ni tanganta ganup marsada-sada. Songon i ma hata mauliate na boi hupasahat hami. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Asa sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamuna saluhutna tumpak pangurupion dohot angka tatangiang tu hami bona suhut, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong dirapoti Tuhan. Songon i ma hata mauliate na boi hupasahat hami apala di tingki on sian bona suhut. Sidok boti ma mandok mauliate. Jadi songon i ma. Di na i dia. Halo. Abang sama parumaen, coba dulu. Iya. Iya, tolong maju ke depan. Iya, parumaen. Iya. Jadi parumaen, ya. Nanti kalau saya hitung sampai tiga, ambil dengan tiga jari sebanyak-banyaknya, karena inilah nanti modal awal kalian untuk membangun rumah tangga yang baru ini. Ambil sebanyak-banyaknya, karena ini doa dari semua yang hadir di sini, terutama situmorang sipitu ama, boru, bere, ibebere. Dengan tiga jari, jangan pakai dua jari ya. Kalau dua jari itu dibilang pencopet katanya. Jadi tiga jari ya, satu mulu-mulu. Jadi hitungan ketiga. Satu, dua, tiga. Oke, angkat. Hebat, Bos Buya. Ya, tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu buat parumaen kita. Masukkan ke saku suamimu. Masukkan ke sakunya. Oke. Jadi oke, kembali ke tempat. Jadi songon i ma nang di ho angka. On ma pangurupion sian saluhutna na marholong ni roha tu hita, apala di tingki on di ulaonta sadari on, di pangoli ni anakta nang dohot parumaenta. Las ma roham, otik so sadia pe na boi pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hita. Asa dohonon ma hata ni situa-tua na mandokkon, tintin na tinopa godang bosi pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hita, godang ma na pinasuna. Langsung simpan ma, baen ma on annon tu ingananna. Ate, angkanda. Nah, mauliate. Jadi songon i ma raja nami, di hulahula nami raja i Raja Sibuea. Ala nunga singkop di hami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama, songon na mangando tumpak pangurupion saluhutna na marhona ni roha, tarlumobi sian hami na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama boru Daligator. Jadi, ba, marhata ma hami na jadi hulahula, tarlumobi na hulahula. Mauliate ma, amangboru. Hami hita angka partingkian, ala bulan, dao huta nami. Gabe jala horas. Asa tabaen angka na simpel-simpel i ma, amangboru. Gabe, gabe tulang. Jadi ulang hamu hami, amangboru, masih balian kata ma nang hamu, amangboru. Dos ma rohanta tulang, ala hami do songon bolahan ama apala di tingki on. Ba, parjolo ma inang hami, songon na marsirengehan, na laho mangalusi sisesungkun ni raja i. Songon i ma didok nami, raja bolon. Mauliate, amangboru. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Pitu do hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, i do asa idokkon Situmorang Sipitu Ama. Parsadaanta ma PSSAB. Jadi na pitu i hita na mardongan tubu, na parjolo Raja Pande, na paduahon Lumban Nahor, si nomor tolu Tuan Suhut ni Huta, si nomor opat Tuan Ringo, si nomor lima Dori Mangambat Sitohang Uruk, si nomor onom Raja i Tubukna Sitohang Tonga-tonga, si nomor pitu Ompu Bona ni Onan Sitohang Toruan. Didok na tua-tua, asa molo tinallik inna sibuk-sibuk, tandos pe tu holi-holi, molo haha doli na gabe suhut bolon, anggi doli ma na gabe panamboli. Suang songon i do na tong nang sebalikna, molo anggi doli suhut bolon, haha doli ma na gabe panamboli. Saonari di ulaonta apala sada, apala tingki on, i ma di ulaon na mangalap boru ianakkonta. Sian hami pomparan ni ompunta ma Raja Lumban Nahor na gabe suhut bolon. Ala tangkas do hita dison pomparan ni ompunta na pitu i, hupasahat hami ma tu hamuna haha anggi doli nami na gabe raja pangalusi di sisesungkun ni raja ni hulahulanta Raja i Sibuea. Asa songon hata ni situatua na mandokkon, togu inna urat ni bulu, paihutihut bona ni salaon. Tongtong do hita sada na mardongan tubu, jala sada do hita di angka ulaon. On pe di hamu haha doli nami, haha doli ma na mangaturhon di hita na mardongan tubu. Pinasahat ma tu haha doli Raja Pande. Mauliate. Jadi mauliate ma tutu di hamuna, anggi nami, Lumban Nahor. Toho do tutu songon hata ni situatua, tinallik hulik-hulik inna, andos tu holi-holi. Molo hahana na marulaon, anggina ma manamboli. Molo anggina na marulaon, haha dolina ma na manamboli. Toho do tutu, pitu ma hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. I ma hami Raja Pande ma siangkangan, nomor dua ma hamu Lumban Nahor, nomor tolu ma Tuan Suhut, nomor opat ma Tuan Ringo, nomor lima Sitohang Dolok, nomor onom Sitohang Tonga-tonga, Sitohang Toru-toru, Sitohang Toruan. Jadi on pe tutu di hamu anggi doli nami, andorang so taalusi sungkun-sungkun ni hulahulanta Sibuea, tama do tutu hita jolo marsialaman hata. On pe nunga i, asa dos rohanta di hita na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama, inna roha manang na ise pe annon na gabe raja na mangalusi sungkun-sungkun ni hulahulanta Raja Sibuea. Jolo tama do tutu hita marsialaman hata. Jadi on pe tutu asa dos tahinta, dos rohanta, inna roha, parjolo ma hita marsialaman hata. Pinasahat ma jo parjolo songon mangalap hata sian Sitohang Toruan. Parjolo pinasahat tu hamuna. Horas jala gabe ma. Horas jala gabe. Ama ni Putra. Horas jala gabe, on pe pinasahat ma tu Sitohang Tonga-tonga. Partingkian on. Sada ma tama hita. Pinasahat ma muse tu Sitohang Uruk. Gabe ma tutu jala horas angkup ni na uli di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu. Sian pomparan ni ompunta Tuan Situmorang, Parsadaan Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Hot do songon nidok ni haha doli. Molo tinogu solu bolon, nihot do margoli-goli. Molo hahana na manghasuhuthon, anggi doli ma na gabe panumpuli. Dos do tangkupna. Nuaeng on pe nunga tangkas di hita songon bona hasuhuton. Sian pomparan ni ompunta si nomor dua, Raja Indung Parnahor. Antong nunga dos rohanta na onom horong. Molo sian hami anggi dolimuna na tolu horong, Doli Mangambat, Sitohang Uruk, Raja i Tuhuna, Sitohang Tonga-tonga. Pinompar ni ompunta bona ni Sitohang Toruan, nunga dos rohanami naung sisada alus ma hita tu sisesungkun ni hulahulanta raja i, Raja Sibuea. Sai boti ma hami anggi dolimuna na tolu horong. Mardongan ma mauliate. Jadi on pe pinasahat ma muse tu tuan ringo. Mauliate ma di hita saluhutna. Las roha tutu di hita punguanta Situmorang Sipitu Ama. Tanda ma hita tu sisada lulu anak, sisada lulu boru, sisada las ni roha, anak sisada lulu roha. Nuaeng tutu mauliate ma dipasahat hamu di hami songon partingkian. Jadi di hita pomparan ni ompunta si nomor opat. Boha hita? Dos ma rohanta. Songon i ma di hamu hahanami, sisada ma, sisada hata ma, songon i mauliate. Pinasahat ma muse tu tuan suhut. Jadi mauliate ma ate. Jadi tutu nga sada be rohanta, songon ise hita na gabe raja panungkun, i ma sungkun-sungkun ni hulahulanta Raja Sibuea. Jadi songon hami Raja Doli Situmorang Pande, dos ma rohanta ate, na i pe tu pasahat annon di rohanta ma i ate. Jadi on pe pinasahat ma tu anggi doli nami tuan suhut. Jadi pinasahat ma tu anggi, abang niba Ama ni Marta, ulahon ma abang di bagasan serep ni roha dame sian Tuhan. On pe pinasahat ma partingkian tu abang niba Ama ni Marta. Mauliate ma. Mauliate ma di loloan na pinarsangapan. Di hita pinompar ni ompunta Ompu Tuan Situmorang, parsadanta Situmorang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibebere. Ala nunga sada hata hita. Didok na tua-tua, tinallik-lihun, tarida holi-holi. Molo haha doli suhut bolon, anggi doli ma panomboli. Jadi on pe tutu sian dos ni rohanta, sian pinompar ni ompunta na pitu i, sahat ma tu hami, hami tuan suhut ma na gabe raja pangalusi. Jadi on pe di hita pinompar ni ompunta Ompu Tuan Suhut. Boha amang raja, ise ma hita na laho mangkatahon hatanta tu raja ni hulahulanta? Sada hata ma hita, dos ma rohanta, gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma, hami pe sian pinompar ni ompunta Ompu Tuan Suhut, dijalo hami ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha. Alai pos rohanami di angka damang dison. Ala di siamunku dohot di sambirangku hurereng angka paniroi ni adat do. Atik boha annon adong na lupa, nangin tu hamuna, ajar-ajari hamuna jala tiroi hamuna. Jadi di angka amanta, asa palit hamu ma timbahonmuna, ala naeng ulaonta nama di pangkataion, asa tapahohom. Nang songon i ma di hamuna dongan sahuta dohot ale-ale nami. Asa rap ma hita dison, raja nami, raja ni dongan sahuta. Nang songon i ma di hamuna boru ni raja i, paniara. Naeng mulai on ma pangkataion dison angka raja na naeng mangkatai. Dijou pe hami amanta raja, ala na adong do hamuna inanta soripada. Ala ni i dipangido hami, asa martangisonang ma hamuna di hundulanmuna, atup hamu ma napuranmuna. Nang songon i ma di hamuna boru, bere dohot ibebere nami. Di lambung nami ma hamuna namboru, di lambung nami hamu amangboru. Di angka na ringkot annon, asa tor sigop hamuna na laho di angka manghobasi. Nang songon i ma di hita saluhutna. Di na manguduti annon ulaonta, asa tinggil hita. Tinggil jala hinsa. Asa las roha ni hulahulanta. Mardalan do partingkian. Dao muse huta ni hulahula i. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami, Raja i Limbong. Tulang nami Raja i Sinaga, Raja i Sinaga, bona tulang Raja i Sinaga, tulang rorobot Raja Simanullang. Raja nami Raja Bagor, naeng ulian nami ma pangkataion dohot hulahula nami Raja Sibuea. Manangkasi hami raja nami raja bolon, nunga tipan parhundul ni raja i, molo nunga tipan horas ma jala gabe dapot do tingkina raja nami raja bolon, ro do hami pargabe muna laho mangido pangidoan dohot panuturion sian hamuna saluhut, uduran ni hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma dipasahat hami. Amanta raja dohot inanta soripada na liat na lolo. Tarlumobi ma di hamu na huparsangapi hami hulahula nami raja i raja Sibuea. Raja nami raja bolon. Atik dia annon di pangkataion adong pandohan nami na lipe manang pangkataion nami na sala. Mangido hami marsomba hami sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung. Asa tiroi hamuna, ajarajari hamuna. Songon i ma pangidoan nami raja nami raja bolon, ala nunga mangarade hami raja nami. Partingkian na lehet on pe dipasahat hami ma tu hamu raja nami mardongan mauliate. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu raja ni pamoruon nami raja Situmorang Sipitu Ama. Andorang so tamulai amangboru angka pangkataionta di bagasan partingkian on, asa hupangke hami jo partingkian on ale amangboru. Asa masipanjari hami hata hami angka na mardongan tubu. Gabe raja nami. Jadi suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Guru Mangalahan ni Aji Sibuea. Ala naeng mulanta ma ulaon di na mangkatai dohot raja ni pamoruonta raja Situmorang Sipitu Ama. Jadi asa tabuat be ma ingananta, tarlumobi di hamu angka paniaran nami. Pahompahompa ma satongkin nanggo pola 10 menit ate. Molo tung adong pe sian hamu melalui WA ma baen hamu. Jadi suang songon i nang dongan sahuta nami. Didok natuatua, tinallik ni dalan doli, bontar do gobotana. Dos na mardongan tubu do hita na mardongan sahuta, nang pe asing-asing be margana. Asa tuson ma hita mangadopi raja ni pamoruonta raja Situmorang. Jadi on pe nuaeng hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Guru Mangalahan ni Aji Sibuea. Dua do hita songon pat ni manuk, sada ma hamu na siangkangan Datu Sambung ni Aji, hamu di doli ma raja Siak. Di bagasan partingkian on, hami na mangkasuhuthon Datu Sabungan ni Aji, hamu anggi doli nai ma na gabe raja panise sungkun sinsir, i ma na manungkun tu raja ni pamoruonta raja Situmorang. Asa didok natuatua, tinallik hulinghuling na tardos tu holiholi. Molo marsiulaan hita tu anggi doli, haha anggi doli ma na gabe panamboli. Di bagasan partingkian on, hami ma na mangkasuhuthon ulaonta di bagasan partingkian on, hamu anggi doli nai ma na gabe raja panise di ulaonta di bagasan partingkian on. Asa dapot hata ni natuatua, tampulang sibaganding na dohot di pangiringan. Horas jala gabe do hita pomparan ni ompunta na mangulahon adat ni ompunta Sihol Tolu. Tongtong ma hita on jala masipaingiringan. Jadi on pe nuaeng di balik partingkian on, dison do ala kebetulan so dapot do hamu dongan tubu nami, dongan tubu na sambandung on. Boha di hamu dongan tubu nami parbandung, hupasahat hami pangkataion. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu na sian Jakarta dohot na sian Bandung on. Toho do tutu na nidok ni anggi nami nangkin, molo haha doli na gabe hasuhuton, anggi doli ma na gabe raja panamboli. Jadi apala di tingki on hami ma tutu haha dolimuna Datu Sabungan ni Aji na gabe hasuhuton bolon. Jadi pasahat hami ma partingkian on tu hamu anggi doli nami, pomparan ni ompunta Raja Siak, asa hamu ma na gabe raja panamboli. Jalo hamu ma on di bagasan las ni roha jala horas. Mauliate ma tutu di hita saluhutna, di hita pomparan ni ompunta, ompunta Guru Mangalahan ni Aji. Jadi dison tutu tongkos ni hami, dua do hita pomparan ni ompunta. Datu Sabungan ni Aji ma hamu siangkangan, Raja Siak ma hami sianggian. Jala di bagasan sadari on tutu di ulaon na denggan on, hamu ma tutu na mangkasuhuthon, on pe jaloon nami ma. Jadi ala dison do ala amanguda pardepok, parbekasi, toho do amanguda. Ulaon on mangkasuhuthon i ma haha dolinta Datu Sabungan ni Aji. Tontu hita sianggian ma tutu na gabe parsinabul. Toho songon didok ni situatua tutu. Tengaling koling-koling, tengaling maju. Molo hana do tutu na marulaon, anggina ma tutu na gabe panapoli. On pe tutu, binasahat ma tu amanguda, asa amanguda ma manjalo na denggan, gabe parsinabung di ulaonta di masa on. Boti ma, binasahat tu amanguda. Mauliate ma di hita saluhutna na marnida sahalongan, pomparan ni Ompunta Guru Malambingaji Sibuea, boru dohot bere. Di bagasan tingki on tutu tangkas ma hita marlas ni roha di na laho pahatahon borunta tu amangborunta Raja Situmorang Sipitu Ama. Hahadoli, i do tutu tona ni ompunta naung gabe na mangulahon adat, i ma na taulahon sahali. Ho do ahu, holi-holi sangkalia. Ho do ahu, ahu do ho, dua ma ompunta na marhahamaranggi na sama saina. Tampulak ni Sibaganding ma di dolok Panggiringan. Horas do hita na mangulahon adat di ompunta, ala tongtong do hita masipairing-iringan. Tinallik ma huling-huling, tandos do holi-holi. Molo haha tong na marsiulaon, anggi doli ma na gabe panamboli dohot sibalunan. Di tingki on hamu ma hahadoli pomparan ni ompunta siangkangan na laho mangkasuhut ulaon on, hami ma sian pomparan ni ompunta Raja Siha na laho gabe raja panise di amangborunta Raja Situmorang. Alani hujalo hami ma i di bagasan holong na sian Debata jala masiruba-ruba hita jala adong na hurang di angka pandohan, benget ma husiphon hamu asa boi mardalan denggan ulaonta on. Tarlumobi hita parhuta na dao, pinangido tu angka halak na berkompeten annon na laho padalanhon adat on, asa menak ma di ingananna. Unang do dijou, hape laho ma ingananna tu dia mangallang tingki. Jadi asa gomos pangidoan, radot ma hita di ulaonta. Songon i ma di hamu saluhutna hahadoli nami, i ma pomparan ni Datu Sabungan. Jadi amangboru, gabe tulang. Satongkin jo hupangke hami jo laho manggora hula-hula nami. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi andorang so hula-hula, adong do dongan sahuta nami, nangkin raja ni huta nunga digora protokol nami. Asa tuson ma hita, tinallik ninna pinasa bontar gotana, dos on na mardongan sahuta i, mardongan sabutuha do hita, nang pe marasing be margana. Asa dison ma hita rap manatap. Suang songon i nang tu boru nami. Asa jonok ma hamu di lambung nami ate. Asa boi annon goret-goretonmu manang na paingotonmu dia na hurang singkop. Tarsongon i ma di hamu na huparsangapi hami di tingki on. Jadi nang mula ma marsiadopan dohot raja ni amangboru nami, Raja Situmorang Sipitu Ama. Alani i amangboru, mangido tingki tu hami ate. Asa masipatamapan do hami dohot hula-hula nami. Mauliate ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami, raja ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula nami Raja Hutapea. Tulang nami Raja Hutapea. Bona tulang nami Raja Tambunan. Tulang rorobot nami Raja Hutahaya. Hula-hula na manjae, hula-hula na marhahamaranggi, Raja Sianturi, Raja Sianturi, Raja Hutasoit, hula-hula anak manjae, Raja Nadeak, Raja Sianturi, Raja Simanjuntak, Raja Hutapea. Raja nami, raja bolon. Di ombas na denggan on, andorang so mangkatai hami dohot raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang Sipitu Ama. Parjolo do hami manangkasi dihanemahon di tipak ni hundulan na huparade di hamu raja nami. Ala ndang pos roha nami laho mangkatahon sihatahon nami, ia so jolo hutangkasi hami dihanemahon di inganan na hupasahat hami tu hamu, i ma di kursi na maratur, ganti ni Amang Tiar. Asa atur ma antong angka panggabean parhorasan sian Amanta Debata di ulaonta sadari on. Boha raja nami, nunga tipak hamu di inganan na hupasahat, huparade hami. Mauliate ma di hamu hulahula dohot tulang nami. Annon di tingkina ro do hami pasahathon bahen mangido panuturion sian hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Sahali nai pasahat hami mauliate godang ma di hamu saluhutna. Jadi songon i ma di hamu boru nami Situmorang Sipitu Ama. Asi kompan asi pasangapan raja nami na marhahamaranggi, songon i tarlumobi hulahula. Partingkian hupasahat hami tu. Mauliate ma raja nami raja bolon. Jadi hami pe raja bolon nunga mangarade be pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama. Jadi partingkian pe raja nami hupasahat hami ma muse tu raja i mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru, mauliate ma nang di Tuhanta pardenggan basa i, ala di bagasan hahipason do hami ro mandapothon hamu tu luatmon. I ma amangboru ni raja Situmorang Sipitu Ama. Tangkas do pangkilalahon hami di bagasan pangurupion ni Debata pangarigaringanna di hami. Hipas do hami sahat tu son jala hipas hamu mangulahon hami. Jadi mauliate ma amangboru ate. Jadi di tingki on ala ni mulanta ma pangkataionta. Olo tulang. Didok natuatua artia mula ni ari sipasahaton tu bulan-bulan. Ala mulanta ma mangkatai pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Mauliate ma raja nami raja bolon, didok natuatua baris-baris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsuruon tong raja ingkon ma oloan. Molo nioloan sai tamba ma tong angka pansamotan. Boru nami. Pasahat hamu tu raja i. Tampukna ma dohot raja i. Mauliate ma amangboru, dison ma dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulanna. Sai hot ma antong pasupasu ni Amanta Debata maruduruduru dohot na tu hita na marhula marboru di tingki angka na mangihut on dope. Emma tutu. Laos di pinggan pasu on dibaen hamu do antong na marisi on parbue. Simpir ni tondi, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi lujuluju ma nang pansamotan. Emma tutu. Laos udut do dibaen hamu amangboru dison demban. Siraru napuran ma didok goar ni on. Asa napuran ma tano-tano, rangging siranggongan. Tung badanta pe antong padaodao hamu tondinta, tongtong ma sigomgoman. Emma tutu. Laos dibaen hamu do dison amangboru i ma ringgit sitio suara. I ma na pinungka ni pamarentanta. Rupia ma didok goar ni on amangboru. Olo tulang. Sian ringgit sitio suara on adong do dibaen hamu opat amangboru. Olo tulang. Huboan hami ma jo tolu sian pinggan panungkunan on amangboru. Gabe tulang. Mangido tingki hami satongkin asa hupasahat tu pomparan ni ompu nami ate amangboru da. Na uli tulang. On ma pinggan panungkunan tu pomparan ni ompu na sabola siamunku. On ma pinggan panungkunan tu pomparan ni ompunta na sabola siambirang. Jala on ma pinggan panungkunan hata ni natuatua mandok. Di duru ma sibaut, di duru ma porapora, dapot ma sibaut. Molo adong silas ni roha, pinamasuk ma jo tu hajut. Amangboru na burju. Gabe tulang. Gondang sabangunan ninna ulaula ni pargonsi. Nunga hujalo hami nangkin pinggan panungkunan, mulak ma muse antong pinggan pangalusi. Boru nami. Gabe tulang. Mauliate ma raja bolon, didok natuatua, huta Pangururan hatubuan ni halosi, nunga dipasahat hami tu raja i pinggan panungkunan, laos dilean raja i tu hami pinggan pangalusi. Dison raja nami dijalo hami do sada pinggan pangalusi sian raja i, asa sada ma antong hami pargellengonmuna di na laho mangalusi sungkun siseanmuna. Mauliate ma dipasahat roha nami. Jadi on pe, di hita pinompar ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, parsadanta Situmorang Sipitu Ama, na rap manjalo do hita dison. Annon haruar sian on rap minum kopi pe hita di lapo ni namboru Sihoras. Jadi dos ma rohanta, mauliate. Jadi songon i ma raja nami. Nunga dijalo hami be pinggan pangalusi jala nunga sada roha nami raja nami laho mangalusi sungkun sisean ni raja i. Partingkian na lehet on pe raja nami dipasahat hami ma tu raja i mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru, dipasahat roha nami tu hamu, tu hamu ma tu Amanta Debata. Nunga be mulanta ma pangkataion amangboru tingki on. Gabe tulang. Amangboru na burju. Nunga sagat hita, nunga bosur hita mangallang indahan las, sagat mangallang juma tabo, jala sai minum aek sitio-tio. Disi do gandina, disi do gandona, disi daina, sirsir sirana. Pas asomna, honanak tabona. Asa bagot na marhalto ma inna di agatan di robean. Horas ma tong hami na manganhon, tu gandana ma di hamu na mangalean. Amangboru na burju. Didok natuatua sai sumallar jolo inanggang ninna, sai nungnung jolo ipangan do sai isungkun. Asa tingki on na manungkun ma hami amangboru. Dia ma situtu ni sipanganon nang parsaoran i, asa tangkas ma hatahon amangboru. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Raja nami, di hami borumuna Situmorang Sipitu Ama, raja i Raja Sibonga. Nangkining raja nami tung songon dia pe na boi tarpatupa hami na laho manjalo haroro ni raja i, las ma roha ni raja i. Ndang na alani holit raja bolon, alai na songon i dope na boi tarpatupa hami. Pos roha nami raja nami, marhite pasupasu dohot tangiangmuna, tu joloan ni ari boi patupaon nami na lobi na denggan. Asa tingki masihol pagolang-golang pangarahutna, otik so sadia raja nami na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma tong na manggohi. Na manungkun ma raja nami, raja i, dia ma tutu langkatna, dia unokna, dia hatana, dia nidokna. Hata ni sipanganon masak na pinatupa nami raja nami, panggabean parhorasan do raja bolon. Mauliate tu hata nami tu raja i. Mauliate ma amangboru, mansai las do roha nami bege. Ia boa-boa ni sipanganon panggabean parhorasan do hape. Anggiat ma tongtong tutu ditamba Tuhanta silas ni roha di hita. Alai amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni na hundul, siudur ni na mardalan. Asa tangkas i do uju Purba, tangkas ma uju Angkola. Tangkas ma tong ianggo na maduma, tumangkasan ma tong amangboru ianggo na mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan i amangboru, tung tangkas ma hatahon hamu amangboru. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma raja nami raja bolon, toho ma i tutu, rap songon na hundul, saudur songon gakgak, songon na mardalan. Tangkas i na uju Purba, tangkasan uju Angkola, tangkas ma na maduma, tangkasan ma na mamora. On pe raja nami, hatahonon nami ma sitangkasna. Didok natuatua raja nami, balga bulu godang, denggan ma i molo binahen hitehite. Molo magodang ianakhon, denggan ma i antong molo mardongan saripe. Marhitehite asi dohot pasupasu ni Amanta na martua Debata, nunga marrongkap anak nami dohot boru ni raja i. Na sogot raja nami di parnangkok ni mata ni ari, nunga rap, nunga tabuhuli ulaonta, jala nunga rap hita manguluhon anakkon nami na gabe helamu, borumu na gabe parumaen nai, na manjalo pasupasu parsaripeon tu joro ni Tuhanta. Molo marhite sian gareja raja nami, nunga tung ojak nasida mamungka parsaripeon na baru. Alai molo sian adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, ndang dope raja nami. Alani i ma raja bolon, di partingkian na lehet on ma nian hami marsomba mangadophon raja i, asa di tingki on ma raja nami marsungkun utang hami tu raja i, sinamot ni boru ni raja i, i ma sitangkasna raja bolon. Sidok boti raja bolon. Mauliate ma amangboru, di bagasan tingki on pe tutu hape na ro ma hamu pasahathon sangap tu hami. I ma na laho pasahathon sinamot ni boru nami. Jadi na marhata sinamot ma hita amangboru sonari ate. Olo tulang, mauliate tong, i ma pangidoan nami tulang, marsomba hami tu adopan ni raja i. Mauliate ma amangboru,